Unnuk manna nunat aqqi eqqartussavagut aallaqaataanilli siullermik una takulaariartigu tassa Sermitsiaq, Sermitsiaq immaqa nunatsinni assigineqarnerpaajuvoq taamaattumik eqqaamajuinnartuulluni. Kisianni aterpassuit allat aamma assigiiaat nunatsinni naapitassaapput Nuussuarpassuit, Qeqertarsuit, Kangerluit, Kangerlussuit. Kisianni siullermik aallaqqaataani Kaaliliarsi, qanga tamakku allattorneqartut aallartippat? Tassa arfanniat nalaannili imaluunniit nunarput misissorneqarallarmalli, misissorneqalaaqqaarallarmalli 1500 oqarta 75, 76-ikkunni tassa siullermik erseqqissumik nalunaarsorneqarlutik allattorneqarlutik aallartinneqarsimapput. Ilaatigullu aatsaat ukiut 100 qaangiunneranni 1650-ikkut kinguningaatsiannguaq sukumiisumik allattorneqarlutik aallartinneqarsimallutik aatsaallu Hans Egedep nalaani iluamik erseqqivissumik nalunaarsorneqarlutik allattorneqalersimallutik taavalu saqqummerlutik aatsaat erseqqivissumik ilisimasassarsiortartut nunatsinnut tikeraaruttulerfianni oqarta immaqa 1850-ikkut sioqqutsiarlugit taava 1800-kkut naajartornerannut assorujussuaq nunap aqqini allattuisarsimapput. Taavalu tamatuma kingornatigut 1900-kkut ingerlaneranni minnerulersimanngilaq kisianni nunat assinginut allattorneqartarneri amigaateqartarsimapput taamaattumillu ilaa puiguinnarneqartarlutik aammalu ilaatigut ikkutinngitsoorneqartarlutik kisianni tassa massakkut taakkua allattorneqartarsimasut immikkut allattorneqarput oqaasileriffimmi nunap aqqini aalajangiisartut allaffeqarfianni aamma suliarineqarlutik taamaattumillu nunatsinnigut aqqit soorlu aatsaannguaq oqartutit ila aterparujorujorujussuit assigiiaarparparpassuit. Taamaallaat allorniusanik taasinikkut erseqqissumik paasineqarsinnaavoq sumerpiamiinnersut. Taakku ilanngullugit massakkut naqinneqartussat nunap aqqinik 26.000-inik nunatsinninngaanneersunik imaqarsimavoq. Tassa nalunaarsorneqarnerat sukumiisumik ingerlanneqartoq suli massakkumut tamaviaarullugu ingerlanniarneqarpoq. Taakku atsersuisartut taama taaginnartigit soorunami immikkut taaguuteqarput. Taakku tikitsinnagit siullermik. Tamakku taaguutit soorlu oqartuut assigiiaarpassuit nunatta avataani eskimooqarfinni allani aamma taamaannerlutik. Ilaanarujussuaq, assorujussuaq, taamaappoq tassa. Qularnanngitsumik Sibiriap avannamut kangimut isuaninngaanniit nalunaarsukkat naapertorlugit tassanngaanniit oqarta immaqa 50 kilometerit sinningaarnagit qaangiuttullu taakkua tassa nunap aqqi uteqattaalersarput. Nuussuarpassuit, Kangerlussuarpassuit, nunatarpassuit, sioqqat, ila amerlasoorparujussuit soorlu uagut inuttut ilisarisinnaasagut Siberia avannamut isuani aallartittut assersuutigiinnartigu tassaniippoq ungaseq, tassaguut oqaatiginiarneqartoq ungasinnersua. Taavalu taassuma kangiatuinnguaniilluni immaqaluunniit avannaatuinnguaniilluni taseq. Ilisarnassusia uagut oqaatsitsinni allaassuteqanngilluinnartoq. Tassa taamaattumik tassanngaanniit sineriak tamarmik tamarmik tusindtilippassuit, kilometerit tusindtilippassuit tuni ilanngullugu tamarmik inuttut ateqarput. Taava maannakkut taakku assit isiginnaalersinnagit annertunerusumik Kaaliliarsi taakku aternik aalajangiisartut imaluunniit qanoq taasariaqarpat? Taaguuteqarput nunap aqqini aalajangiisartut. Uani erseqqissaatigilaartigu ataatsimiititaliaanngilaq kisianni inuit tassaapput tallimat toqqakkat, qinikkaninngaanniit toqqakkat, taakkulu aalajangiisartuunerat imaappoq taakkua aalajangigaat allanut ingerlateqqinneqarsinnaanngilaq. Ima aatsaannguaq oqatsiaravit nunap atsersuisartut, atsersuisartuunngillat, allat atsersugaanni imaluunniit atsiunniagaannik taakkua misissueqqaarlutik aatsaat aalajangiisussaatitaapput. Assersuutitut taalara massakkut uani ungatitsinniippoq ersaa Sermitsiap avannamut kimmut sammerganiittoq. Taavalu ersaata qaava. Una ersaa nunaqarfimmut atioriarluni aamma Nuummut nuuanut aamma atiutitaavoq ersaa. Kisianni misissukkagut naapertorlugit taaneqartarsimavoq ersaataa. Taannalu allanngortinneqassapput nunap assinganinngaanniit aatsaat inuit apersoqqaarlugit, naqitat misissoqqissaaqqaarlugit, sorparujussuit tamaasa qaqilerujussuaqqaarlugit immaqa ataatsimiinnerit arlalissuit atoqqaarlugit aatsaat qulakkeerneqarpat allannguutissaq aalajangiiffigineqarsinnaavoq. Aamma taamaalluinnarpoq soorlu nunarput nunani allaninngaanniit massakkut isumaqartoqartarpoq. Nunarput pillugu sumulluunniit pigaluarutta immaqa uagut nammineq aamma atsersuisinnaavugut. Soorlu qanittunnguakkut atuagalliutini saqqummersoq. Ilisimasassarsiortunngooq avannaaniikkamik kalaaleq inuusuttoq kusanaraluartumik assut kusanartumik atsiunniarsimavaa qaqqarsuarmut tassunga Hammeken Pointimik, kisianni ataatsimilluunniit taakku nunap aqqani aalajangiisartunut saaffiginnissuteqarsimanngillat, taamaattumillu kukkullutik ilisimasakippallaarlutik qularnanngitsumik taamatut iliorniarnerigaluaq soorunami ajuusaarnaraluarpoq aatsaat qinnuteqareerpata aatsaat aalajangiiffigineqarsinnaavoq taanna nuna imaluunniit qaqqaq qanoq ateqassanersoq. Aamma soorlu ilaatigut oqaatigitsiaraluarpaat qanittunnguakkut nunattagut avannaani, avannaarsuani qaqqamut atsiunniarsimagaat Amerikamiut erinarsortartoq. Qanorluunniit ateqartoq uanga. John Denver. John Denver atsiunniarsimagaluaraat kisianni tassa nunatsinnut tunngassuteqanngitsut taamaattut, uanga isumaqarlunga aamma isumaqarpallaanngitsut taamaattumik nunap aqqani aalajangiisartut atsiuppaat tuneq. Kusanassusia isumaqarpunga atsiussaa qaqqarsuarmut tassunga tuneq imaammat siuaagut aamma ilaatigut tunernik taaguuteqarsimasut. Nunarput avannaqqullugu ingerlaartarsimapput qularnanngitsumik aamma tunersuit taakkua uagut oqaluttuaatitsinni nunap timaamiorsuummata taannalu qaqqarsuaq nunap timaaniimmat tuneq atsiutissallugu tulluarluinnassusia. Taamaattorpassuit qularnanngitsumik naammattuugassaapput kisianni soorunami aamma ilarparujussuaqarput atsiutereerneqarsimasunik ilisimasassarsiortartunik inunnik tusaamasanik sooq imaaliallaannarlugit allanngortinniarneqarsinnaanngitsunik naak misissuinitsigut imaluunniit misissuinertigut nunap aqqisa taaguutitoqarisimasaat uterfiginiarneqaraluartoq. Ilaatigut soorlu Kaffeklubben Ø soorlu tamakku qanoq iliussaguk? Tassa taamaattoq soorunami misissortariaqarput aalajangiiffigineqarsimanersoq taamatut taaguuteqarnera aammalu misissuiffigineqartariaqarpoq qanoq kalaallit imaluunniit inuit taaguuteqartissimaneraat Kaffeklubben. Imaammat 1900 aallartisimatsiaannartoq ilisimasassarsiortut nunallu aaqqini aalajangiiniartartut nalunaarsuilersimapput tassani erseqqissumik nalunaarsoqqissaarlugu ateq suna siunnersuutigineqarsimanersoq pingaartumik 1930-kkut missarpiaani taamatut aallartittoqarsimasoq nalunngilara allagaatitigut takusimagakku. Tassani akuerineqarsimanersoq tassa autoriseret nalunaarsimasarpoq. Taamaalisimappallu ativissaatut taanna piukkunnaateqanngippat taava imaluunniit allaninngaanniit siunnersuutigineqarpat nunap aqqani aalajangiisartut ataatsimiinnerminni taanna oqaluuserisinnaavaat. Kalias taava maannakkut isiginnaarutigatta eqqartuilaariarta aqqit assigiinngitsukkuutaat aamma assigiinngissuteqartarmata ilaatigullu puigorneqareersimalluni qanoq isumaqartut tamakku sammisassavagut. Ilaatigut soorlu qanittunnguami maani peqarpugut aajuna isigaarput, Saarlermiunngooq Qeqertaarsukasimmik taasagaat. Uanga eqqaamaqqissaangaarakku Peter Egedeugaluup oqarfigigaanga taannagooq Nuummiut taaguutaannik atserniarneqartoq imaluunniit taaguuteqartariaqartoq Nasuakasigooruna, Nasuaq. Tassa Nasuaq taanna uanga paasiniartaraluarlugu suminngaanneersoq paasisinnaanngilara. Maannakkut taava maanga allamut nuulaarluta aamma sila alluulaartoq ullumikkut kiannerulaarpoq. Qeqertarsuaq aasiit tunutsinniippoq, ila qeqertarsuit amerlaqaat. Kisianni aatsaannguaq takusatsinnut uteqqilaarluta maannakkut Alaskap kitaaninngaanneersoq aamma tassani ilisarnarput. Ilisarnartoqaqaarmi tassa aallakaatitap ilaanni taavarput Innalik aamma Imarleq. Taassuma timingaatsiarujussuani pavani timaaniippoq Alaskap sineriaani takusinnaasarput malillugu Nuuvua, soorlu Nuua, aamma Nuuk tassaniikkami. Taavalu aamma soqarnerani oqaluttuartoq taassuma tulleraa Ukkusissalik ila. Tassaniittut arlangaalingaatsiarujussuupput, Aamma pingukkut. Pingukkut, suu. Singeruaq Atanaakkut soorlu Atanermi taakkua aamma ersersitsisut. Aap. Tassa taanna qimaajartigu maannakkut Thule avannaaninngaanniit assilisamik aallaqqaateqariarluta tassa eqqartuilaariarta. Aamma Moriusakkut. Moriusaq qanormita isumaqarpa? Qanorpiaq isumaqarnersoq uanga naluara kisianni immaqaana qaarajuttumik isumaqarsimasinnaasoq arlaannik moreerneq tassani oqaasii atortaratsigu qaarajuartumut nungullarsimasumut. Aamma soorlu Moriusap avannaani Qaanaap kangianiipput inuusat. Soorlu aamma tassani ingerlaqarluni qummut qiviarluni allaanngivipput inussuit, nikorfarrattut. Aap. Inuusannik taasakka. Tassa taakku qallunaatut ateqarpoq Nyborgsland. Aamma tassa qallunaatut ilisimaneqarnerungajappulluunniit tassa imaappoq oqaatsigut atorlugit tamakku iluamik siunissami ilikkarnissaanut pingaaruteqangaatsiarpoq. Makkuni Uummannaq, taava aajuna Uummannaq tassa Thulep Qaanaap kujataani Thule Uummannaq immaqa taaneqarsinnaavoq. Taavalu ingerlaqqeriarutta Uummannaq aamma suli ilisarnarnerulerluni tassalu illoqarfik Uummannaq taanna atserluavissimaqaaq ilami immaqa tulluarnerusumik qaqaqanngilaq uummatinngangaarmat. Taavali kisianni ingerlaqqeriarutta soqutiginartut assigiinngitsut qimaannarnagit eqqartulaartuiluarutsigit. Soorlu Miut, Kalaallit Nunaanni aamma miorpassuaqarpoq, sooruna? Tassa nuna aterisaramiuk aamma Miu, soorlu Sisimiut. Tassani Nuummiut, Nuuk atiuvoq, kisianni una Sisimiut aamma atiuvoq. Taamaattumik uagut immitsinnut taasarpugut Sisimiormiut. Aamma allani atugaasorujussuuvoq, soorlu Alaskakkunni assorujorujussuaq Miu atugaavoq, taavalu taanna Miu nuna aterigaangagu ilaqqittarparput Miormiu, Sisimiormiu soorlu. Maannakkut ingerlaarluta tassa Eqalummiut tungaanut ingerlaarpugut. Eqalummiut tamaani nunaqarfeqarsimagunanngikkaluarpoq, immaqa aasiviusimassaaq. Immaqami tassa Eqalummiusimassagunik tassani najugaqartut Eqalunniarnermi aamma inuussutissarsiorfigissuusimassapput. Oqaluttuartarmat nuna aqqa sumut soqarnersoq nuna. Soorlu Ukkusissalik aatsaannguaq pilerpoq, taava Eqalulik aamma Eqalulimmiunut taaguutigitinneqartartoq. Tassa illit ajoqutissaqartinngilat taama oqassagaanni soorlu Qassimiormiut. Akornutissaqanngilaq Qassimiut nuna atiusimappat taava atiummat taava Qassimiormiut soorunami tassani najugaqartut Qassimiormiunik taassavagut. Tassami soorlu Sisimiunik ilissi taagorneqassagaluarussi Sisimiormiussi taava tassa isumaqassagaluarpugut terianniat ineqatigiisi ilaa. Tassa taava immaqa uanga Sisimiunngilanga kisianni Sisimiormiuuvunga. Tassa taamaattuupput erseqqilluinnaqqissaartut. Kaali Elias, ikani kujatinnguatsinni aamma tassa Uppik maannakkut assimi takusinnaalerparput Uppiup eqqaa. Tassanngaanniit ingerlalaariarluta takuat Uppi taanna taamatut ateqarsimanerluni. Soorunami ilisimaqqissaanngikkaluarpara immaqa pisariaqarsinnaammat taamatut nuna aqqinik paasiniassagaanni ilisimasakikkaluaqaluni inuit amerlanerusut nalunaaruteqarlutik oqartarnissaat, kisianni ilisaasimalluakkama tutsuiginartut aamma nuna aqqinik ilisimannilluartut oqaatigaa namminerooq ataataginngikkuniuk Aatami taanna allatut taaguuteqarnerarpaa, imaapporooq tassaagaluarpoq Upik, imaanngitsoq Uppik, tassa ukiup ingerlanerani allanngoriartorluni allanngorsimasoq. Aamma uppeqarnissaanik ilimananngivikkamigooq immaqami taamaattarsinnaagaluartoq kisianni immaqa upippumi taanna tunngaveqarsimagamik upiusimagaluarpoq. Aamma aqqit allat taamatut allanngorsimasut nalunngisaqarfigaagut. Qussuk. Qussuk taanna qanga qussoqartarsimanerani ersersitsisuuvoq. Sisamat takuneqarsimavoq massaaninnguaq. Qussuit. Aap, tassa taamaattumik tassa aamma terminut tulluartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Taava kisianni Nuussuarmiut maani Nuummi. Nuussuaq annikitsuinnaavoq, sinnerujorujussuaq maannakkut illoqarfik. Taamaattoq tassa Nuussuarmiunut taagorneqalerpugut. Tassami Nuussuaq tappikaniikkami Nuussuup Mannguarmioqarpoq aamma Mannguaq tappikaniittoq ilaa. Kisianni Nuussuarmiut taakkua aamma ippinnartoqanngilaq Nuummiut allamiittut immaqalu Nuussuaq taanna Nuumminngarneq tassanngaanniit ataatsimoortillugu minnerugaluartoq tassa taaguut taanna atorparput. Aap, taava tassa Sermitsiaq taanna eqqaallatsiarparput. Kisianni ingerlaqqikkuttaaq kujammut ilisarnartut assigiinngitsut tikissavagut soorlu aajuku aasiit Tasermiuni. Tasermiut aasiit taanna miut. Kisianni taanna pivallaanngikkaluarpara allat taamatut atserneqartartut assigiinngitsunik aamma misigissutsinik tunngassuteqartarmata soorlu eqalunniarfiusimasoq eqalunniarfik imaluunniit allatut. Taamaattorpassuupput aamma. Ilaana taamaattorpassuupput, uanga takorloorpakka aatsaannguaq eqqartorakkit illit takorloorpakka sinerissami suut eqalunniartartut soorlu eqalulik, eqalulimmut uagut aallaartaratta aamma eqalulimmiussarpugut aasakkut eqalunniaraangatta. Taava allamut aamma eqalugaarsunnut eqalunniarutta. Taava aasaq taanna eqalugaarsummiussaagut. Eqalugaarsunni eqalunniartarneq ingerlassimagutsigu. Tassa apeqqutaasarpoq ilaannikkut nalorninartarporluunniit sumiuunerluni uanga Sisimiormiuunerlunga Nuummiuunerlungaluunniit. Tassami inuunerma affaa Nuummiiffigaara inuunermalu affaa siulleq Sisimiuniiffigalugu. Kisianni Sisimiuni inunngorama Sisimiormiuuvunga. Taava kisianni taanna eqaluit aatsaannguaq eqqaagakkit. Soorlu una asseq takoriaruk ilaquttatinnut ukua qummut majuarusaartut. Tassa Ameralimmi. Aap, Ameralimmi tassa taanna alutornartorujussuuvoq, amerallallu Itillillu akornanni Nuuk ateqarami Nuua. Taassumalu Nuuata kangiatuinngua kangerliumaninnguup qulaatungaa taanna aqqarfiitsumik taasaq aamma takusinnaavarput assami tassani ilaa innerujuinnaasoq aterfikkuminaatsoq tassuuna tassa majuarlutik oriartorfiup tungaanut tappikunga ingerlasut tappavani qutsissumi qanga tikittarsimasaannik ukkuissaqarfeqarmat taanna alakkarterlugu tappavunga pilattuuserluta alakkarterigatta assiu tassanngaanneersoq. Aamma taassuma kangiatungaa oqaluttuassartalerujussuunnguatsiarpoq soorunami taanna Ameralissuup, Amerallip qinngua kujalleq Itilliummat paasivara, paasisoraara taanna qinngorpiaa Itillimik taaneqartarsimagaluartoq kisianni ukiut ingerlaneranni tassunga Taliusaanut, oqartut immaqa Taliusaanut imaluunniit Kangerluanut kujallermut Itilleq taaguutinngortinneqarsimalluni. Taavalu Itivi, aterpassuit itinnera Itivi. Taavalu quassuarsuaq tassaniittoq, aamma quassuarsuarmik taaguuteqariarami kitaatungaaniittoq kuunnguaq, kuungaatsiannguaq taanna qanormaa taagut eqalua. Eqalugiaq. Eqalugialik. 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 Soorlu aqqit taamaattoq pisoqanngorsimasut. Eqalugiaq uagut ilisimarpiarunnaarsimallugu misissorlugu aatsaat paasinartoq sunaaffa eqalugaq aamma tassani atorneqarsimasoq uagut Eqalummut taaguutigitikkaluaratsigit, taaguutigitikkatsigu nunatsinni Eqaluit aalisakkat qillertut aappaluttumik imaluunniit qaqortunik nerpillit. Kisianni Alaskakkunni, Canadakkunni Eqalu tassaagami saarullik, saarullik Eqalumik taasaramikku. Taamaattumik soorlu Upernavimmi Eqalugaq tassaagami qallunaatut taasagaa polartorsk. Saarullikkut, saarulleeraasannguatut isikkulik. Uagut Eqalukkanik taasaratsigit kuummiittartut, sisuivitsuarannguit tamakkua Eqalugannguit. Eqalugiaq taanna tassaassimassaaq Eqalugialik immaqa qaqortunik nerpilimmik. Immaqa qaqortunik nerpilinnik, Eqalugalik. Tassa Eqalugialik taanna allanngorsimavoq. Una asseq qivialaariartigu Pammiua. Aamma tassunga assingulluinnarpoq. Torrallassimavaat. Sumi? Tassa immaqaana Upernavimmiut itsaq aamma angakkuit timmisartortarsimasut. Tassa timmisartuit mikkiartorluta qulaaninngaanniit taanna assilisara eqqarsaatiginngikkaluarpara taama torrallaatigissasoq Pammiuanut taaguutissaqqinnera takusinnaavarput Ilusiat qanoq kalaallit atsiillaqqilluinnaqqittigisut. Tassa Upernaviup kujataatungilaaginnguaniippoq taanna Pammiua qanga miterniarfissuaq, miterniartarfissuaq sarsuatsiilluni. Taavaniinnerput iluatsillugu una assi takulaariartigu aamma soorlu Sornerup eqqaaniaat. Aap, Sornerup Upernaviup taanna qulaaninngaanniit aamma isikkivia ila avataaniippoq Qeqertarsuangaasiit, Qeqertarsuaqartitaramimi. Aamma Sornerup Upernaviup eqqaa nuna alutornartuugami ila qaqqarsuit ikiariissaartorsuarnik qaqqarsuaqarami tassanngaanniillu avannamut ingerlatsiaraanni, imminnut qanittuarakasiullutik soorlu Sorneruminngaanniit taanna Qeqertarsuaq aqqusaaraanni tassanngaanniit taava ersertariaqarpoq Kangersuatsiaq. Kangersuatsiarlu erseraanni tassa nuna ikiariissitaartuunngitsoq qaarsuinnavissuaq tikittariaqarluni. Kangersuatsiaq aajuna isigaarput. Kangersuatsiaq soormi taama ateqarpa? Upernaviup kujataatungaani amami tamarmi suna tamarmi kangeqarami kangersuillu ila kangerujussuit. Taava Kangersuarmut atsiuteriarlugu taanna oqaasilerilluni misissorneqarsinnaavoq Kangersuaq anginngitsoq Kangersuatsiaq. Taanna naggataatigut Kaaliliarsi. Assersuuteqalaassagutta tassa nunat aqqi soorlu maani Nuup eqqaani misissussagutsigit qanoq amerlatigippammi taava? Ila amerlaqaat. Tassa ukiut 35 matuma siornatigut Eliasa Poulsenip allagaa Itsuartorfimmi tassani assersuutigiinnarneqarsinnaavoq. Misissoqqissaaralaarakku soorlu Saarluminngaanniit Kanassunut nalunngilarput qanoq imminnut qanitsigigaluartut. Tassanngaanniit sineriammineerannguaq taanna allattuiffigisimavaa aternik 20-nik. Taavalu nunap assinganik misissorakku tassaniippoq taamaallaat immaqa tallimat arfinillit taamaattumillu ikkussuukkunik taaguuterpassuit nalunneqanngitsut tamani tamaani nalunaarsorneqarsimasut ila pisuujoqaagut.